Пӧрік чӧптің депутаттары наа сезондағы тестігі чыылығға тимненчелер. Аннаңар піс «Парламент дневнигі» кӧзідіглерні сығарып пастапчабыс. Пӱӱн чоох культура че ӱгредіг паза наука киринҷе комитеттернің тоғызынаңар. Анда наа алылған законнарнаң ӱзӱри парча. Ӱгретчілернің чаалахчазы нинҷе ӧс парар, республика пӧзік ӱгредіге хайдағ хайығ салар паза чайғы тынағ лагерьлері хайди тоғынғаннар. Ӱртӱн айындағы чыылығда республика законнарына алызығлар кирілерінең, Хакасия ӱлгӱзінең школа паза олған садтарына ахча позыдар оңдайлары алғыдыл парды. Анзы тоғыс тӱзімін кӧдірерге чахсы сылтағ. Аны хоостыра ӱгретчілернің чаалахчазы хозылар. Ӱгредіг министерствозының искіриинең ол 20 процентке ӧс парар. Закон алған тустаң сығара нимес, а пу чылның пастағы сентябрінең. Ахча городтағы паза аалдағы школаларға, ідӧк кічіг школаҷахтарға алынҷа кӧрілер. Амды пала саны хоостыра аалдағы школаларға городтағылардаң илееде асхынах пирілче. Узарадылған кӱнніг группаларны ідӧк алызығлар сағыпча. Амды Хакасия ӱлгӱзі оларны пос ахчазына тудар. Прай школаларда олғаннар олаңай ла пос тусты иртірбестер. Олар ибдегі тоғысты идерлер, кружоктар тоғызында аралазарлар. Анаң андар алызығлар пӧзік ӱгредіге теелер. Амды регион ӱлгӱлері федеральный закон хоостыра ол-пу кирек специальностьтарға ӱгредерге ахча позыдар оңдайлығлар. Сағам пу сурығға хайығ тың на салылбинча. Кӧзідімге алза, ХГУ паза ХТИ хай пірее специальностьтарға кізі албиныбызар. Республика тізең, кирек полза паза ахча пар полза, ӱгредіг орыннарын ал халар. Культура че ӱгредіг паза наука киринҷе комитеттің алынҷа хайиинда чайғы тынағ лагерьлерінің тоғызы. Пу чылда пандемия соонаң оларға пастағызына толдыра кӱснең тоғынарға чарадылған. 2022 чылның бюджедіне муниципальный лагерьлерні тыхтирға 20 миллион салковай салылған. 4 чыл мының алнында тізең пір ахча даа пирілбеен. Комитет прай лагерьлерні сынахтаан. Иділген тыхтағ тоғыстары харах ӧріндірче. Пазағы чылдағы бюджетте пу ох син ахча, оңдай полза, кӧпті дее сал саларға кирек. Наа чылаҷаң лагерьлер ам даа халған.